Salam serakup ngau selamat pagi semua. Begulai ngau aku Jessica Chung kena ke berita jam 11 pagi. Kita lanjur ngagai isi berita. Tiga projek besar ngau ungkup penyampau 73 juta ringgit bagi pemansang di Kampung Tambirat dekat ngubah landscape di kandang Nurnya. Tiga projeknya mungkur Palan Pedaja Kampung Tambirat, Tebing Kampung Tambirat atau Dinding Pengenan Tebing Kampung Tambirat. Menteri Dagang Temuai Seni Ngomen Asal Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah madah ketuk dekat nyungka ekonomi peranak di kandang durnya. Ungkup Palan Pedaja Kampung Tambirat ia kuliah ndur nuduk ke 80 buah ndur bedaja, Karim madah ke pengawak ngagak palan tu dekat ngambil timpuh pengelamak setahun lalu dipelabak oleh operation ba ujung tahun baru. Lalu ungkup pengawak ngagak tebing ngau dinding pengenan tebing kampung, projek tu agi dalam proses tindak. Nangkan kenya, sentang piagam pemerti ati politik ti di Perambuk bedau lama ke udah. Karim, kemegak mandal Presiden Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Madaka. Perambuk Sekretari Agong Bersatu Hamzah tu perkara kendak tentu dikemeratka. Sebedau tu, piagam pemerti ati politik tu di Perambuk bagi numbuh ke sebuah gerempung besar ti mungkur Perikatan Nasional PN, Barisan Nasional BN, Ngau Gabungan Parti Sarawak GPS bagi napi pengawak berpilih besar ke-15. Ku Hamzah Zainuddin madah pengawak besayan kenya dikena nentu ke kerjasama antara ketiga gerempungnya seraya nambah ke pengandal rakyat. Tangku Karim enti sempekatnya disain tu ngayan ke sendap percaya antara pangan diri. Sudah ada persefahaman yang baik. Adakah perlu kita nak menandatangani perjanjian? The moment you sign the perjanjian, that reflects you don't trust each other. Uh, you don't trust each other. So you don't have to sign that perjanjian. Let the relationship nurture jadi baik. Uh. Lagipun parti-parti di Sarawak, parti GPS, we are not interested in wanting to put our candidate in West Malaysia. You don't have to worry. Nambah kenya, ia madah ke Sarawak dekat jaga negeri ya, kau curat diri empu serta seruran bekerjasama kau pelilih menua bukai dikena nentu ke penegak perintah. Suku ngagai PN ukai mai erti dekat kami ulih tang dikena nentu ke ekonomi gerbai ngau nakak pemanah. That is why GPS was set up. Gabungan Parti Sarawak dengan tema slogan Sarawak diutamakan. Uh, Sarawak diutamakan. We want to look after our state the way we want to be. You look after your wilayah, we look after our wilayah. But then we are friendly because we want to see a stable government, federal government. That is the reason why we give support to Perikatan Nasional. Not to say that we are taking advantage. We want to see a stable federal government, whereby with a stable federal government, the economy will be able to, ekonomi akan dapat berkembang dengan baik dan sebagainya. Jadi, Ia bunyinya pengudah berjadi ke program mecah tanah Palan Pedaja Kampung Tambirat Asajaya, maya hari Minggu. Upis Kerja Raya JKR ngau kontraktor udah ngambil singkang numbuh ke pelin kecap dikena ngelengkas ke pengawak ngagak Jematan Marudi. Kok Menteri Muda Kaunsil Kandang Menua Sarawak, Datuk Dr. Penguang Manggil. Pengawak meresa serta matau projeknya di Pejalai ke Belama. Tu ngambil ke semua projek ke benua berjalai nitih ke timpuh ngau specification ke udah ditetap ke perintah. Pada 11 hari bulan saya telah mengadakan satu perjumpaan dengan pihak JKR dan juga kontraktor jembatan Marudi oleh kerana pembinaan jembatan ini adalah lewat dari jadual yang telah ditetapkan. Jadi saya mengambil berat tentang perkara ini oleh kerana ini adalah harapan rakyat di Marudi yang mereka telah nanti-nantikan selama ini. Dan saya pula telah diberi jaminan bahawa pihak kontraktor akan melaksanakan satu catch-up plan. Dan susulan daripada ini, saya akan mengadakan satu lagi perjumpaan pada 9 hari bulan Januari untuk menentukan bahawa apa yang telah mereka janjikan iaitu catch-up plan telah dilaksanakan. Itu satu. Ku ia kebegak Kaban Kunsil Negeri Adun Marudi, ia puas hati medak projek rakyat ngau projek RTP baka estet industri mini kedia tu udah tembuk penuh. Kelimpah harinya, projek waterfront serta projek selapat bah. Ke begunaka ungkus 6.3 juta ringgit lalu diatu udah manggai 60%. Saya juga ambil peluang untuk meninjau pelbagai projek di Marudi, ya, projek rakyat dan projek RTP dan sebagainya seperti mini industrial estate yang kini sudah siap dan juga waterfront fasa 1 yang saya fikir telah menyencah 60% siap dan juga benteng retaining wall yang telah dilaksanakan oleh pihak DID yang menelan belanja sebanyak 6.3 juta ringgit. Saya pun berpuas hati telah melihat projek tertentu dan juga Dewan Masyarakat dan Padang Futsal di Kampung Pemindahan Marudi. Saya juga sempat meninjau projek masjid yang tenda telah tutup pada 9 hari bulan 12 ini dan akan naik taraf masjid besar di Marudi yang dalam belanja sebanyak 1 juta ringgit. Itu kerajaan negeri juga telah meluluskan peruntukan untuk membina dewan serbaguna di dekat masjid di Marudi juga. Jadi ini adalah usaha saya untuk menentukan bahawa projek tertentu dilaksanakan seharusnya mengikut jadual dan mengikut spek-spek yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Kita bertemu baru. Upis Menteri Pemansang Orang Dagang Gau Koperasi MEDAC dekat mantuk kira-kira 25,000 pengawak dagang mit di serata menuatuk bertukar ngagai digital. Lalu pengawaknya dekat diperjalai ke dalam tempoh setahun ngagai 2 tahun. Tu siti cara ke berguna dikena nentu ke pengawak dagang sidak terus uliah berjalai seraya hasil penatai pemisi sidak endak putus. Tebal lagi dia tu serata menua agi napik pandemik COVID-19. Menteri UPS-nya Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah ke pengawaknya dipejalai ke pengudah belum mati ke bekau positif ke disadang oleh daripada UPS menterinya. Lebih lagi hari mayuh macam program ke dipejalai ke jinsi ke bekaul. Nyak nyengkaum kerjasama antara SME Corporation dengan servis nganjung barang Warung Riders dengan program Micro Connector SME Corporation. Terangnya medek nagit kira-kira 5,000 ikut rider serta nganjung barang nyerta program Warung Riders. Lalu programnya dekat dibuka bagi semua sitak parlimen di serata menua. Seraya muka peluang pengawak ngagai rakyat di menua tu. Berindik ngunya ia madah lagi medek bisik juluk dekat bekerjasama dengan UPS Menteri Kebukai dalam mayuh macam program. Tujuannya ngambil ke mantuk pengawak dagang miat nukar cara operasi sidak ngagai cara digital. Penyampau 1,229 kes baru COVID-19 direkod di Malaysia maya hari Minggu. Penyampau kes kumulatif dia tu manggai ngagai 83,475 kes. Ketua Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah, maya hari Minggu megak 1,309 titik kes udah suman, anggap 4 kes pemati diripot ke. Nangkan kenya nadai kes positif diripot ke di Sarawak maya hari Minggu. Penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak mengkang 1,075 titik kes. Kluster Wismas bekas megak ditukuk ke punas lalu penyampau kluster aktif mengkang 2 lagi ianya kluster besi ngau kluster Green Hill. Agensi Penerit Adab Maritim Malaysia APM ngerampas 2,118 kilogram dadah dipercaya metamfetamin berungkus 105.9 juta ringgit. Bisik sikut lelaki di Tanbak 5.3 Batu Nautika Selatan Pulau Kendi, Semak Teluk Kumbar, Pulau Pinang. Ku ia nambah, raban APMM megak bisik tetemu ke botnya bagaya kenyelai pada tebing Pulau Kendi pukul 11.30 pagi sebedau dititih bot agensinya. Hasil lari persang agai bot kerbaik suspek, bisik tetemu ke 130 guni tingundan 1,998 paket teh Cina, kebenar bisik dadah tidak percaya baik tamak hari menua luar. Suspek ditanya megak ngambil dadah bak kandang tebing tasik antarabangsa ngau bayar penyampau 5,000 ringgit nyentuk 10,000 ringgit ungkup tetiap pejalai. Dadahnya dibaik tamak ke Malaysia, sebenarnya diagih baru ngagai sindiket nyengkawam dibaik tamak nadai pemendar ke sebuah agi menua sepiak berindi ari rega di menuanya 3 kali lipat mar agi ari rega dagang Malaysia. Suspek menggadiriman 7 hari dikena mantuk berjalai ke penguat tasat nitiah ke Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Tu ajak dulu berita Iban jam 11 pagi. Terus bergulai kami Bat TVS. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.